baik itu kebaikan yang kita lakukan untuk diri kita atau kebaikan yang kita lakukan untuk orang lain, maka itu termasuk daripada albir. Yarhamukallah. Kalimat yang samila dengan albir adalah al-ihsan. Al-ihsan artinya berbuat kebaikan kepada orang lain lebih daripada selayaknya orang itu, yakni berbuat kebaikan yang lebih. Contohnya kalau seorang itu minta pertolongan untuk diangkat barangnya daripada rumah pergi ke dekat dengan kereta. Contohnya, tolong angkat saya punya barang daripada depan pintu rumah sampai ke kereta. Tapi orang itu mengangkatnya sampai dimasukkan ke dalam keretanya, supaya orang itu tak perlu lagi nak memindahkan barang itu ke dalam kereta. Itu namanya al-ihsan atau albir, berbuat kebaikan yang lebih. Orang itu perlu untuk didekatkan barangnya sampai kereta saja, tapi ini dimasukkan sampai ke dalam kereta. Atau seseorang umpamanya minta pertolongan kepada kita, minta sedekah 5 ringgit, kita bagi 7 ringgit. Itu namanya albir atau al-ihsan. Dia perlu 5 ringgit tapi kita beri 7 atau lebih daripada 5 ringgit. Jadi albir dan ihsan serupa, ya. Dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala menyebutkan kedua-duanya itu. Dalam Quran Allah Subhanahu wa taala berfirman, la yanhaakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. An tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. An tabarruhum maksudnya albir atau al-ihsan. Wa tuqsitu ilaihim berbuat adil. Jadi albir itu ihsan, al-qistu itu adil. Allah tidak melarang kamu untuk menyikapi kepada orang-orang yang bukan Islam, yang tidak memerangi kepada kamu dan tidak mengusir kepada kamu daripada tempat tinggal kamu, untuk kamu berlaku ihsan, albir, atau berlaku adil kepada mereka. Berbuat kebaikan yang lebih pun boleh, bukan hanya kebaikan saja tapi kebaikan yang lebih. Atau kalau tidak, berlakulah sikapnya adil kepada mereka. Intinya tidak boleh melakukan kejahatan, kezaliman kepada orang bukan Islam, apatah lagi kepada orang Islam. Dengan demikian digunakan oleh Allah pada ayat ini adalah kalimat albir. Laisal birra an ta'tul buyuta min zuhuriha walakinnal birra man ittaqa wa'tul buyuta min abwabiha. Bukanlah bahagian daripada albir, kebajikan, kamu mendatangi rumah orang min zuhuriha, ya, daripada belakang. Datang rumah orang tapi melalui pintu belakang. Walakinnal birra, tapi yang dikatakan albir itu adalah orang yang bertakwa. Datangilah rumah orang melalui pintu hadapan, pintu utamanya itu. Maka dikatakan di sini adalah kalimat albir terkait dengan akhlak dan adab, termasuk akhlak dan adab masuk rumah orang. Itu bahagian daripada kebajikan juga. Laisal birra an tumallu wujuhakum qibala al-masyriq wal maghrib walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa atal mala ala hubbihi ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. So dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang albir adalah iman, menjaga salat, dan juga muamalah dengan orang miskin, anak yatim, sabar ketika berhadapan dengan dugaan. Kesemua itu bahagian daripada albir. Jadi kalau disimpulkan albir ini maksudnya adalah segala jenis kebaikan
lebih tertumpu juga kepada al-akhlaq. Lebih tertumpu kepada al-akhlaq dan juga al-adab. Fahim dom? Hada kalimat al-bir. Dalam kalimat al-ithim yang lebih kepada segala hal yang keji, segala hal yang salah atau dosa. وَمَنْ يَكْسِبْ إِثْمًا أَوْ خَطِيئَةً أَوْ إِثْمًا ثُمَّ يَرْمِهِ بِهِ bari'an. Barang siapa yang melakukan ithman, dosa, atau kesalahan, kemudian melemparkan kesalahan kepada orang, faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina, maka dia menanggung dosa yang besar. Maka kalimat itu digunakan kalimat ithim. Jadi dengan demikian albir itu lafaz yang disebutkan atau digunakan oleh Allah dalam Al-Quran mempunyai arti segala bentuk kebaikan, baik antara kita dengan diri kita atau dengan kita dengan orang lain, terfokus kepada akhlak dan adab serta muamalah. Sementara al-ithim itu adalah terkait dengan segala perbuatan keji dan dosa, baik antara kita dengan diri kita sendiri atau perbuatan salah dan dosa antara kita dengan orang lain. Jadi lawannya albir al-ithim tadi. Fahimtum? Naam. Katanya An-Nawas ibn Sim'an atau ibn Sam'an radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, katanya albirru husnul khuluq wal ithmu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali'a alaihi an-nas, rawahu Muslim. Albir, apakah albir itu? Husnul khuluq, akhlak yang baik. Kita di dalam dalam hadis Nabi Muhammad SAW diajarkan untuk kita memahami terminologi atau istilah itu melalui perinciannya, dan tidak boleh kita memahami satu istilah tanpa kita memahami maksud daripada istilah. Tanpa memahami maksud daripada istilah. Apakah istilah itu? Yakni lafaz, slogan ataupun kalimat yang dipilih untuk menjadi satu ikon, untuk menjadi satu landasan, atau untuk apa istilahnya sekarang itu ya, menjadi motif untuk dia bergerak dengan terminologi itu. Apa istilahnya sekarang? Landmark apa namanya? Falhasil, digunakan terminologi itu di dalam Al-Quran dan juga di dalam hadis untuk kita memahami maksud. Contohnya, kita dalam hadis Nabi Muhammad SAW ada satu istilah namanya jihad atau mujahid. Ya kan? Ada istilahnya hijrah atau muhajir. Ada istilahnya orang yang syadid, orang yang kuat contohnya. Ya kan? Kalau kita sebutkan jihad, ya kan, atau mujahid, apa yang kita pahami jihad dan mujahid? Mungkin orang akan memahami yang penting kita angkat senjata, kita perang. Mungkin orang akan mengatakan begitu. Atau orang yang berhijrah. Apa orang berhijrah? Yang penting pindah daripada negeri ke negeri yang lain. Apa itu orang kuat? Orang kuat kekuatan yang pergi gym contohnya. Kalimat-kalimat itu kalau difahami terbuka untuk semua orang boleh paham, mengikut pemahamannya, boleh jadi kacau. Baginda Rasulullah SAW menggunakan terminologi itu, tapi memberikan arti, memberikan detail, memberikan maksud. Apa itu jihad? Apa itu hijrah? Apa itu orang kuat? Karena apa yang akan dijelaskan oleh Nabi itu menjadi satu sumber hukum, menjadi satu panduan. Sementara apa yang kita paham tentang sebuah terminologi, kita tak boleh menjadikan itu sebagai satu hukum, karena kita bukan pembuat hukum, kita pengikut hukum, tapi bukan pembuat hukum syariat baru. Syariat sudah selesai dibawa oleh Rasulullah SAW.
Makanya baginda Rasulullah SAW memberikan beberapa penjelasan melalui terminologi. Contohnya, terminologi jihad. Kata Nabi, al-mujahid man jahada nafsahu. Orang yang berjihad adalah orang yang dia mampu melawan hawa nafsunya. Kalau orang angkat senjata bukan jihad juga, tapi tidak terhad kepada jihad angkat senjata. Ada jihad yang berarti maksud melawan kepada hawa nafsu. Al-muhajir, apa itu orang muhajir? Orang berhijrah. Katanya man hajaral ma'asi. Orang berhijrah adalah orang yang menghijrahkan diri daripada maksiat, yakni meninggalkan maksiat. Kita kalau faham hijrah daripada Mekah ke Madinah atau daripada satu negeri ke negeri yang lain, ternyata Nabi memberikan penjelasan juga. Muhajir itu tidak terhad kepada pindah daripada wilayah ke wilayah, tapi orang yang berpindah daripada maksiat kepada taat. Itu juga namanya hijrah, ya kan? Nabi menjelaskan tentang orang yang kuat. Apa orang yang kuat itu? Kata Nabi, asyadid man malaka nafsahu indal ghadab. Orang yang mampu mengawal kepada emosinya, itu orang yang kuat. Apa orang beriman itu? Kita memahami apa definisi orang beriman. Ya, orang beriman itu orang beriman kepada Allah, Rasulnya, malaikat dan kitab akhirat, dan juga beriman kepada qada dan qadar. Ya, itu beriman. Tapi apa lagi definisi iman menurut Nabi? Katanya al-mu'min man aminahun nas. Orang beriman itu adalah orang lain aman daripada kejahatannya. Harta orang selamat daripada kita, marwah orang selamat daripada kita, maka kita beriman. Atas dasar apa kita beriman? Karena orang lain selamat daripada bahaya kita. Apa itu muslim? Muslim, orang mungkin orang mengatakan muslim mengucap 2 kalimat syahadat. Kata Nabi, al-muslim man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Orang muslim itu orang Islam lain selamat daripada mulut dan juga tangannya. Kalau orang bukan Islam, kata dengan orang Islam adalah orang Islam lain selamat daripada mulut dan tangan. Berarti kalau orang bukan Islam boleh tak selamat daripada mulut kita dan tangan kita, kita maki dia. Nah, sebab Nabi hanya menyebutkan orang Islam saja. Adakah begitu maksudnya? Tidak. Orang bukan Islam pun kena selamat daripada mulut kita dan tangan kita. Hanya disebutkan orang Muslim secara khusus karena lebih utama untuk kita menghormati. Faham dong? Maka dengan demikian Nabi memberikan penjelasan dan juga perincian terhadap sebuah terminologi. Termasuk dalam hal ini adalah albir. Ya, kita bahas ini juga meluas sedikit supaya kita ini paham bukan hanya istilah tapi maksud kepada istilah. Kadang-kadang orang itu salah guna istilah. Sehingga bila salah guna istilah, maka salah dalam tindakan. Fahim dong? Dulu katanya, ini zaman dulu ya, zaman dulu. Ini contoh orang salah di dalam istilah. Mereka mengatakan ada golongan namanya golongan Khawarij. Golongan Khawarij ini adalah golongan yang dia sholat, dia beribadah sama. Problemnya adalah salah memahami terminologi, salah memahami maksud hukum. Apa salahnya? Kata macam ini. Kalimat Khawarij ini atau golongan Khawarij ini adalah golongan yang muncul secara jelas di zaman Sayyidina Ali. Walaupun benihnya itu sudah ada di zaman Rasulullah SAW, sifat-sifatnya. Alhasil ada kelompok namanya Khawarij yang memusuhi kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Memusuhi kepada Sayyidina Ali. Apa sebab permusuhannya? Adakah golongan Khawarij ini karena parti politik yang berbeza dengan Sayyidina Ali? Tidak. Awalnya dalam saf Sayyidina Ali. Adakah mereka ini ingin meraih kekuasaan untuk menjatuhkan Sayyidina Ali semata-mata untuk kuasa? Bukan itu sebab utamanya.
Golongan Khawarij ini musuh dengan Sayyidina Ali disebabkan oleh karena ingin memperjuangkan ayat Quran yang dilanggar oleh Sayyidina Ali menurut mereka. Salah fahamnya mereka itu sampai menuduh khalifah itu melanggar hukum hakam di dalam Al-Quran. Apa sebabnya? Sebab Sayyidina Ali melantik satu orang untuk untuk mewakili di dalam menentukan satu hukum. Ini siapa yang berfirman? Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an yang membenarkan manusia untuk menentukan hukum, mewakili kedua pihak yang berselisih. Terkejut itu golongan Khawarij. Ada ke kata. Pasal tak baca Quran secara keseluruhan, korban kepada informasi yang mengatakan tak ada hukum di dalam Al-Quran yang diserahkan kepada orang lain. Akhirnya sebagian daripada mereka insaf dan kembali kepada jalan yang benar. Falhasil, memahami sebuah terminologi dengan pemahaman yang salah akan menyebabkan satu tindakan yang salah juga. Nah, melihat dalam hadis ini baginda Rasulullah SAW memberikan penerangan tentang sebuah istilah al-birru. Apa itu al-birr? Husnul khuluq, akhlak yang baik. Maknanya terlalu luas untuk kita nak fahami. Adakah adab makan itu termasuk albir? Ya. Adab selepas makan dan minum selepas minum termasuk albir? Ya. Pasal apa? Pasal itu bahagian daripada akhlak yang baik. Adakah senyum kepada orang itu albir? Ya. Adakah membantu orang itu adalah albir? Ya. Adakah sabar itu albir? Ya. Berarti semua hal yang terkait dengan akhlak yang baik itu adalah albir. Kedudukan akhlak ini terbagi kepada dua bahagian. Akhlak itu akhlak yang baik dan akhlak yang tidak baik. Akhlak yang baik terbagi kepada dua bahagian. Akhlak yang semula jadi Allah kasih, akhlak yang perlu kita berusaha untuk kita memiliki. Contohnya, orang kedekut akhlak yang tidak baik. Macam mana dia boleh berubah untuk menjadi seorang yang tidak kedekut? Maka dia kena berlatih untuk memberi supaya dia hilang daripada penyakit kedekut. Di sini orang yang sakit tadi kedekut boleh hilang sakitnya dengan dia melawan kepada sifat kedekutnya yang sayang dengan apa yang dia miliki untuk dia berikan kepada orang lain. Bukan hanya berupa harta, ada orang kedekut pada sikap. Nak tolong orang tak mau, kedekut. Nah, dalam hal ini dia kena paksa tolong orang dengan tenaganya untuk menjadi sifat orang yang tidak punya sifat kedekut dalam menolong orang. Dengan demikian, sifat akhlak yang baik itu ada kalanya boleh dicapai dengan berusaha, ada kalanya dia diberi. Ada orang yang sifat semula jadinya dia pemurah, tak ada sifat kedekut. Kalau dia minta tolong, dia terus segera tolong. Kalau dia punya duit, ada orang minta, dia kasih. Dah semula jadi kepada dia orang itu punya sifat pemurah. Ini orang yang punya sifat baik, akhlak yang baik semula jadi, itu adalah satu anugerah yang Allah kasih kepada seseorang itu. Innallaha qassama bainakum akhlaqakum kama qassama bainakum arzaqakum. Allah itu mengagihkan kepada kamu akhlak-akhlak seperti mana Allah mengagihkan kepada kamu rezeki-rezeki. Ya, rezeki kita itu dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antara yang diberikan oleh Allah berupa rezeki adalah kalau orang itu diberi akhlak yang baik. Oleh sebab itu kita dianjurkan untuk minta kepada Allah akhlak yang baik. Allahumma hdina li ahsanil akhlaq fa innahu la yahdi li ahsaniha illa anta wasrif anna sayyi'aha fa innahu la yasrifu anna sayyi'aha illa
Ya Allah, berikan kepada aku akhlak yang baik, karena tak ada yang memberi aku akhlak yang baik kecuali Engkau. Ya Allah, jauhkan daripada aku akhlak yang tidak baik, karena tak ada yang mampu menghilangkan akhlak yang tak baik dari aku kecuali Engkau juga. Dengan demikian, akhlak yang baik itu ada kalanya diberi oleh Allah, dan akhlak yang tidak baik itu akhlak yang tidak baik kalau ada kepada seseorang, salah satu cara untuk menghilangkan akhlak yang tidak baik juga dengan berdoa kepada Allah, untuk dapat akhlak yang baik dengan doa, untuk berlindung daripada akhlak yang tidak baik juga dengan doa. Faham dong? Hada akhlak yang terbagi kepada dua bahagian. Akhlak terbagi kepada dua sebagaimana saya katakan, akhlak yang baik dan akhlak yang tidak baik. Akhlak yang baik ada dua juga, akhlak yang sifatnya semula jadi Allah kasih, ada kalanya akhlak yang baik itu dengan kita berusaha untuk mencari dan memiliki. Faham dong? Orang ingin jadi penyabar, orang yang sabar, latihlah untuk bersabar, maka dia akan menjadi seorang yang penyabar. Orang ingin menjadi orang yang santun, maka latihlah diri untuk santun, maka dia akan menjadi seorang penyantun. Dia ingin menjadi orang yang mengasihi kepada orang lain, latihlah untuk mengasihi, untuk menjadi seorang yang pengasih. Kata fil hadis, innamal sabru bit tasabbur wal hilmu bit tahallum. Untuk menjadi penyabar, latihlah bersabar. Untuk menjadi seorang yang santun, latihlah untuk santun, maka akan menjadi semula jadi. Awalnya berat, awalnya berusaha, macam budak kecil, ya kan, baru belajar nak berjalan, jatuh, ya kan, bangun lagi, jatuh lagi. Lama-lama dia boleh berjalan, boleh berlari. Apa sebabnya? Latihan. Apa kata pepatah itu? Ala bisa jadi biasa, ya kan? Karena melatih diri untuk membolehkan melakukan sesuatu, lama-lama akan terbiasa dengan sesuatu tersebut. Faham dong? Dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qal alaikum bis-sidqi fa inna as-sidqa yahdi ila al-birr wal birra yahdi ila al-jannah wa la yazalu ar-rajulu yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa wa iyyakum wal kadhib fa innal kadhiba yahdi ila al-fujur wal fujura yahdi ila an-nar wa la yazalu ar-rajulu yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadzdzaba. Hendaklah kamu berpegang kepada sifat jujur, karena kejujuran itu membawa seseorang kepada kebajikan, dan kebajikan membawa orang ke syurga. Dan seseorang bila membiasakan diri untuk jujur, maka dia akan menjadi seorang yang jujur. Hati-hati kamu daripada sifat dusta, karena dusta itu membawa kepada kejahatan, dan kejahatan itu membawa kepada neraka. Dan kalau seorang membiasakan diri berdusta, maka dia akan menjadi pendusta. Jadi hadis ini memberikan kepada kita langkah untuk menjadi orang yang punya akhlak yang baik dengan berlatih. Sama juga sebaliknya, orang kalau ingin menjadi orang yang akhlaknya tak baik, dia akan latih untuk berpunya akhlak yang tak baik. Nah, jadi penipu, dia berusaha untuk menipu, lama-lama dia expert dalam menipu. Nah, jadi orang yang baik dikenal latih, lama-lama dia akan mudah untuk menjadi orang yang baik. Faham dong? Ini berkenaan dengan akhlak yang baik tadi. Adapun akhlak yang tidak baik, sama seperti mana jelaskan tadi, bila membiasakan diri maka akan terbiasa dengan akhlak tersebut. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala bimbing kita dengan akhlak yang baik dan dijauhkan, dibersihkan oleh Allah daripada akhlak yang tidak baik. Wal ithmu ma haka fi nafsika. Adapun al-ithim, dosa. Mahaka fi nafsika, yakni apa yang berada dalam hati dan jiwa kamu yang tidak menyelesaikan kamu. Wa karihta an yattali'a alaihi nas, dan kamu tak mahu orang lain nampak yang bersemadi dalam hati kamu daripada hal dosa tadi. Yani dalam hadis ini Allah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyentuh tentang dosa dengan diukur dengan hati.
Tidak semua hati boleh membezakan mana dosa, mana tidak. Ya kan? Ini kalau cawan ini bersih, kalau kita letakkan air maka boleh nampak di sini. Oh, ada biji. Oh, ada kotor di dalam. Pasal apa? Cawannya bersih dan airnya pun bersih. Coba cawannya kotor, ya kan? Airnya pun kotor. Kita tak boleh nampak dalam tu. Ada biji ke, ada binatang ke, ada apa ke dalam. Ya kan? Tak boleh nak bezakan. Apa sebabnya? Cawannya kotor. Hati manusia ini kalau dia bersih, dia boleh membezakan mana betul, mana salah, mana elok, mana tak elok, mana patut, mana yang tak patut. Tapi kalau hati seseorang itu kotor, dia tak boleh bezakan mana elok, mana tak elok, mana hak, mana batil, mana taat, mana maksiat. Dia tak boleh bezakan. Permasalahannya adalah hatinya kotor. Jadi pada hadis ini ketika Nabi mengatakan dosa itu apa yang bermain dalam hati dan tak mau dilihat oleh orang, adalah merujuk kepada hati yang bersih. Faham tom? Bukan ikut hati kita. Sebagian orang punya hati, mungkin orang yang buat skema, kan? Dalam hatinya itu tak apa kita tipu orang. Mungkin dia seronok hatinya dengan tipu orang kalau dapat scam orang. Dia datanya dengan hatinya lah. Hatinya okey je, seronok je, dia tipu orang. Bukan ukuran hati dia. Yang jadi ukuran itu adalah hati orang yang dia bersih. Macam mana kita boleh tahu hati kita itu bersih dan hati kita itu kotor? Yang dengan hati yang bersih kita boleh jadikan hati ini sebagai satu timbangan untuk menimbang apa yang kita nak buat itu betul atau tidak. Ukurannya adalah kita punya hati. Oleh hadis dalam hadis yang kedua ini katakan kan, kamu datang bertanya kepada aku, hadis yang daripada Wabisah, kan? Seorang datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ji'ta tas'alan 'anil bir." Kamu datang bertanya kepada aku tentang albir. Kata sahabat mengatakan, "Na'am, ya." Nabi mengatakan, "Istafti qalbak." Tanya hati kamu. Istafti qalbak, tanya hati kamu. Mau tahu perbuatan itu baik atau tidak, kita disuruh tanya kepada hati sendiri. Kan ada ulama untuk kita bertanya. Ya betul, ada ulama. Kita ada buku, ada macam-macam asbab untuk kita mendapatkan informasi dan maklumat. Tetapi salah satu untuk kita mendapatkan informasi dan maklumat adalah kita punya hati sendiri. Tapi bukan sembarang hati. Katanya istafti qalbak. Tanya kamu punya hati. Albirru, kebajikan, kebaikan itu, matma'annat ilaihin nafsu, watma'anna ilaihil qalbu. Kalau kamu nak melakukannya, jiwa tenang, hati pun tenang. Itu kebajikan dan kebaikan. Bila hati tenang dan jiwa tenang untuk melakukannya, benda itu baik. Wal ithmu, adapun dosa, mahaka fin nafs. Hati tak tenang. Wa taraddada fi sadr. Dada gelisah. Wa in aftaka an-nasu aftauk. Walaupun orang nak cakap, nak beri fatwa kepada, buat ini benda baik. Orang nak cakap apa? Tanya kamu punya hati dulu. Jadi dengan demikian, salah satu sumber untuk kita mengetahui apa yang kita nak buat itu betul atau tidak, sumbernya adalah kita punya hati. Adakah, saya tanyalah sekarang, saya tanya sendiri, antum tanya dengan hati antum sendiri, adakah hati saya layak untuk memberikan fatwa kepada saya atas permasalahan yang saya hadapi? Jawabannya adalah kembali kepada sifat hati untuk layak memberikan fatwa. Seperti mana mufti akan memberikan fatwa bila layak duduk di jabatan mufti, sama juga kita nak mengambil fatwa daripada kita punya hati, hati kita pun juga nak mesti layak untuk kita mengambil fatwa. Kalau tidak, kita punya hati tak betul, fatwa tak betul, tindakan kita pun jadi tak betul. Hati apa yang boleh memberikan fatwa?
Fil hadis dinyatakan bahwasanya baginda Rasulullah SAW bersabda, kalau seseorang itu berbuat kebaikan dan ketaatan, maka hatinya akan diberi titik noda berwarna putih atau diberikan titik warnanya putih. Kalau banyak kebaikan yang dilakukan, maka hatinya akan bercahaya, akan putih. Kalau orang berbuat dosa, maka hatinya itu akan diberi titik noda berwarna hitam. Makin banyak dosa yang dilakukan, maka hatinya akan menjadi hitam. Sekali lagi, ini bukan berbicara tentang warna hati. Karena kalau dilihat melalui kamera, dimasukkan dalam, hati itu ya tetap warnanya seperti itu. Tak berubah. Semua orang warna hatinya sama. Mungkin hatta binatang pun juga warnanya tak ada beza dengan warna hati manusia. Ini bukan merujuk kepada warna zahir, tetapi kesan daripada kebaikan dan amal ibadah yang kita lakukan itu memberikan satu kebersihan pada sifat hati, bukan warna fisiknya. Seperti mana perbuatan maksiat akan memberikan warna kepada sifat hati. Selalunya warna putih itu cahaya, warna putih itu bersih, warna hitam itu gelap. Oleh sebab itu, di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika menggambarkan tentang orang-orang yang hatinya itu mati, itu digambarkan dengan orang yang hidup dalam gelap. Hidup dalam gelap. Katanya, afaman kana maitan fa ahyaynahu وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها. Adakah orang yang mati lalu kami hidupkan? Maksudnya hatinya mati dihidupkan dengan iman. وجعلنا له نورا, maka hati yang dihidupkan dengan iman tadi memiliki cahaya. Kalau cahaya maknanya terang. Adakah kedudukan orang ini sama dengan orang berada dalam kegelapan, yang hatinya tak hidup dengan iman, yang hatinya tidak ada bercahaya, maka digambarkan oleh Allah dalam keadaan gelap. Coba kita berada di ruangan ini kan, coba kita matikan lampu ini semuanya. Kalau lampu mati dalam keadaan gelap semua kan, saya tak nampak ada di hadapan saya ini apa kamera. Nah, sekarang nampak pasal ada cahaya. Ya kan, kalau gelap saya tak tahu siapa di hadapan saya, berapa soft yang hadapan saya, berapa soft ke belakang, ada berapa, siapa yang duduk sebelah kanan, siapa yang duduk sebelah kiri. Faham tom? Walaupun saya boleh kesan ya ada orang, tapi saya tak tahu siapa duduk di mana. Dia itu masa saya cakap dengar gak atau tidur? Kan kita, apa sebabnya? Gelap. Dengan demikian kondisi gelap membutakan orang daripada melihat apapun yang ada di hadapannya. Kalau hati gelap adalah buta daripada melihat kebenaran. Kalau hati gelap tak nampak petunjuk. Umpama mata gelap tak nampak apa saja di hadapan, kalau hati gelap pun juga tak nampak mana petunjuk. Kalau cahaya dihidupkan lampu, sekarang saya nampak di sekian depan saya ini ada kamera, ada rehal, ada orang pegang buku, ada orang pakai cermin mata, ada orang tak pakai cermin mata, ada pakai songkok bulat, ada songkok agak tinggi sikit, boleh nampak warna baju yang dipakai, pelekat yang dipakai, saya boleh nampak. Apa sebabnya? Cahaya ada. Sama juga hati ini kalau diberi cahaya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nampak ini baik, ini lebih baik, ini tak baik, ini tak boleh. Apa sebabnya? Hatinya bercahaya. Jadi dengan demikian, Nabi ketika menyuruh kita untuk meminta fatwa daripada hati, perhatikan dulu hatinya terlebih dahulu. Oleh sebab itu digambarkan oleh Allah dalam Al-Quranul Karim, orang-orang yang dia hatinya gelap, nampak kebenaran tapi dia melihatnya tak benar. Di zaman Nabi Musa alaihissalam, ya kan, Nabi Musa diperintahkan oleh Allah untuk sembelih lembu, kan, pasal nak beritahu siapa yang melakukan pembunuhan itu kan.
Jadi ada keluarga, anak bunuh bapak karena ingin mengambil warisan. Tapi anak itu campak bapaknya di tempat lain, supaya tempat itu yang dituduh melakukan pembunuhan terhadap bapaknya. Lepas itu anak itu dia buat case, buat isu. Siapa bunuh bapak aku akan tuntut, katanya begitu. Mayat bapaknya yang dijumpai di sebuah kawasan tu, penduduk situ mengatakan kami tak melakukan pembunuhan sama sekali. Walhasil, tapi bagaimana mayat itu ada di tempat kamu, katanya begitu. Walhasil sampailah perselisihan itu kepada Nabi Musa. Ketika sampai kepada Nabi Musa, maka diperintahkan oleh Nabi Musa untuk sembelih lembu dan membuktikan siapa yang melakukan pembunuhan. Singkat cerita, setelah dipenuhi apa yang disuruh oleh Nabi Musa untuk menyembelih lembu, akhirnya ketahuanlah siapa yang melakukan pembunuhan. Walau demikian, sudah nampak beberapa hal itu jelas di depan mata, dan mereka tak mau terima juga. Maka digambarkan oleh Allah, thumma qasat qulubuhum fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswah. Dikatakan thumma qasat qulubuhum, hati mereka jadi keras. Coba kita pergi dalam, pegang hati itu keras atau tidak? Ya lembut, namanya hati macam daging. Kembali sekali lagi, masalah adalah sifat. Seperti mana hati boleh hitam, boleh putih, boleh keras, boleh lembut. Bukan pada fizikalnya, tapi pada sifatnya. Jadi kita ini perlu untuk memastikan hati kita ini layak untuk menjadi mufti atau tidak. Kalau orang itu hari-hari cakapnya tak betul, kalau orang itu pandangannya tak betul, kalau hari-hari buruk sangka pada orang, kalau hari-hari merendahkan orang, kalau hari-hari hatinya itu hanya perkara-perkara yang kotor, perkara hal-hal yang tak elok, hal-hal yang merosak fikiran, terkait dengan syahwat dan macam-macam yang tak elok menjadi fikiran dalam hati dan fikirannya. Macam mana nak jadi hati itu bersih? Macam mana nak minta pendapat dengan hati kalau hatinya tak dijaga? Kita itu kalau diberikan permata, kita akan simpan permata itu di tempat almari yang tinggi, dikunci. Kalau perlu kunci yang ada di punya number number password supaya orang tak boleh buka, dan kita simpan. Kalau jatuh itu kita akan bersihkan. Kalau tak jatuh pun juga sekali-sekala dibuka, dibersihkan dulu supaya tak berhabuk, tak kena debu. Itu permata, itu barang berharga. Mana boleh nak dibandingkan permata yang ada di luar itu, kita letakkan boleh pindah mana-mana, dengan hati yang merupakan tempat yang dipandang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada diri kita. Kalau itu saja kita jaga kita punya hati, faham dong? So yang berharga pada kita adalah kita punya hati, karena itu dipandang oleh Allah. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa la ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah tak tengok rupa kamu. Kamu ini wajahnya oval ke, bulat ke, rambut kamu keriting ke, lurus ke, mata kamu sipit ke, tak sipit ke, hidung kamu mancung ke, tak mancung ke. Bukan itu. Yang dipandang oleh Allah kamu punya hati. Orang-orang lain buat benda-benda tak elok, orang lain buat benda tak elok, dia akan pertanggungjawabkan di hadapan Allah. Kamu buat tak elok, kamu sendiri kamu sendiri akan dipertanggungjawabkan juga. Adakah nanti kalau jumpa dengan Allah Subhanahu wa taala ditanya perbuatannya, "Iya ya Rabbi, si fulan ikut, saya pun si fulan buat macam itu saya ikut." Dia akan tanggung ke? Orang yang kita ikuti perbuatannya kalau tak elok, dia boleh cover kita nanti di hari kiamat ke? Tahukah siapa orang yang makhluk yang banyak pengikutnya, last sekali dia pun cabut lari dan tak bertanggung jawab dengan apa perbuatannya? Syaitan, iblis. Iblis kan mengatakan, follow aku.
Alangkah ramainya followers yang subscribers dengan program-programnya iblis. Banyak zaman kita sekarang kan, TikToknya ke apanya subscribers, adba iblis, followersnya iblis, subscribersnya iblis. Nanti ini yang followers iblis ini wala yang subscribers dengan iblis ini nanti jumpa dengan followersnya. Kata followers, ya iblis, tolong aku ikut kau dengan kau di dunia. Katanya, waqala syaitan lamma qudiya al-amr. Allah berfirman dalam Al-Quran, di akhirat nanti kalau semua sudah ditentukan Allah, mana ahli syurga, mana ahli neraka. Syaitan berkata kepada followersnya, katanya, innallaha wa'adakum wa'adal haqqi wa wa'atukum fa akhlaftukum. Allah janji untuk kamu masa kamu di dunia dulu, janjinya benar. Aku juga janji, tapi aku tipu. Kata syaitan. Kemudian syaitan mengatakan, saya ini tak paksa kamu ikut. Saya mengajak saja. Yang ikut sendiri kamu. Katanya, fala talumuni walumu anfusakum. Kamu jangan salahkan saya, jangan maki saya. Salahkan diri kamu sendiri. Maki diri kamu sendiri. Ma ana bimusrikhikum wala antum bimusrikhiyya. Saya tak boleh tolong kamu, kamu pun tak boleh tolong saya. Kata imamnya, followersnya, kata imam iblis jadi imam kepada followersnya, jom kita masuk sama-sama neraka. La ilaha illallah. Alangkah hinanya. Wa qala alladhina ittaba'u lilladhina law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Pengikut followers ini kalau tak pasti siapa yang diikuti, nanti di akhirat followers akan kata kepada Allah, ya Allah, ini yang kita ikuti dah lepas tangan daripada kami, ini sudah tak bertanggung jawab kepada kami. Kalau kami tahu dia akan lepas tangan daripada kami, dunia tak akan ikut kepada dia. Ini kan sudah direkod oleh Allah dalam Quran, sudah diberitahu apa yang akan berlaku nanti. Ya jangan sampai kita tergolong orang yang tergelincir, yang menyesal karena mengikuti, sementara sudah diberitahu. Kalau kita tak tahu, mungkin kot. Tapi Allah dah bagi tahu dah. Dalam Quran dia bagi tahu jangan ikut. Faham tak? Ini apa namanya? La tattabi'anna sanana man qablakum shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira'in hatta law dakhala ahaduhum juhra dhabbin la dakhaltumuh. Kamu akan ikut orang-orang sebelum kamu. Sejengkal demi sejengkal, sehasta demi sehasta. Sehingga kalau mereka masuk lubang biawak, kamu pun akan juga masuk lubang biawak. Kita dalam minum apa namanya, minuman, walaupun ya minum air ke wala teh, jom tes, gelas dengan gelas, ting macam tu, ikut gaya siapa? Faham dong? Dalam kita punya pakaian, dalam punya kita kehidupan, dalam kita punya apa namanya, tindakan, ikut siapa? Yang patut kita ikut hanya seorang saja, Nabi Muhammad SAW. Pada pakaiannya, pada cara bicaranya, pada tindakannya, pada budayanya, pada sistemnya, dalam membangun rumah tangganya, dalam berfikirnya, dalam segala-galanya. Kalau kita ikut apa namanya, orang-orang yang pada akhirnya punya perangai seperti iblis, apa yang kita akan dapat? Tapi kalau kita ikut Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, dia tak akan lepaskan kita. Dia tak akan mengatakan kepada Allah Subhanahu Wa Taala macam mana iblis yang kata, siapa suruh ikut? Tapi beliau akan cari mana yang ikut dengan aku, mana yang setia dengan aku, mana yang beriman kepada aku. Fil hadis dinyatakan itu Nabi tak akan masuk syurga, untuk ketuk pintu syurga, kecuali sudah dipastikan dulu umatnya. Dicari oleh beliau. Tapi yang dicari yang ikut.
Yang tak ikut ya ada grup sebelah sana tuh bersama dengan imamnya itu iblis. Tapi yang ikut dengan Nabi dicari oleh Nabi. Fil hadis dinyatakan beliau tidak akan masuk surga kecuali dipastikan status keadaan umatnya yang ikut dengan beliau. Baru akan diketuk pintu-pintu surga. Semua orang yang sudah selesai pun hisabnya, tak akan seorang pun masuk surga kecuali pintu surga itu diketuk dulu oleh Nabi Muhammad SAW. Dan Nabi tak akan ketuk itu pintu surga untuk masuk kecuali dipastikan dulu keadaan umatnya yang ikut dengan beliau. Kan beliau bersabda begini dalam hadis, kullu ummati yadkhuluna al-jannah illa man aba. Semua umatku akan masuk surga kecuali yang tak mau. Kata sahabat, siapa tak mau masuk surga daripada kalangan umatmu ya Rasulullah? Man ata'ani dakhala al-jannah wa man asani faqad aba. Yang ikut aku maka dia akan masuk surga. Ikut dulu. Man asani, yang bermaksiat kepada aku tanah ikut, maka dia sendiri yang pilih. Jadi kita di dunia ini diuji dengan dua. Satu, motif untuk ikut Nabi, directionnya jelas. Yang kedua, ikut hawa nafsu yang untuk mengajak kita kepada iblis. Faham dong? Kita perlu untuk berfikir dan kita tengok diri kita ini. Saya ini dalam 24 jam ikut siapa? Oh ya, ada orang kalau tidur ikut Nabi, bangun tidur ikut iblis. Macam mana ya, mau tidur ambil wudu, bangun tidur maki fulan, rendah fulan, pikir negatif dalam. Patutnya ikut Nabi daripada bangun tidur sampai tidur balik. Yang ikut Nabi seperti ini yakin hatinya bersih, minta pendapat dengan hatinya akan diberi ilham oleh Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Jadi hadis ini berbicara betapa pentingnya hati untuk dijaga, untuk memberikan fatwa yang benar kepada kita, dan betapa bahayanya hati ini kalau tidak dijaga, yang dia akan memberikan fatwa yang tidak benar. Faham dong? Jadi bagaimana kita untuk membersihkan hati? Jaga akhlak. Bagaimana untuk kita tidak mengotori hati? Jangan buat dosa. Kalau tergelincir kepada dosa, segera untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala berikan kita hati yang bersih. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Ya muqallibal qulub wal absar thabbit qulubana ala dinik birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al qulubana salimah waj'alna mimman qulta fihim yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim birahmatika arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka nafsan mutmainnatan tu'min biliqa'ik wa tagna bi'ata'ik wa tarda biqada'ik ya arhamar rahimin. Rabbi syrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatan min alsinatina birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka min al-uquli awfaraha wa min al-adhani asfaha wa min al-akhlaqi أزكاها ومن الأخلاق أطيبها ومن الأعمال أجزلها ومن العافية أكملها ومن الأرزاق أجزلها ومن العافية أكملها ومن العافية أكملها ومن العافية أكملها ومن الدنيا خيرها ومن الآخرة نعيمها بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.